Pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita para sa novena ni San Judas Tadeo. Hearts are filled with sadness, saints should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wonders are. Change to joy my every it be His holy will. Like you I long to be every more His friend, now and eternally. Love force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wonders are. Change to joy my every it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior, who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor,
and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor honor you. Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Your prayer is honor in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you and Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke you and Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na praataman kan sa imong linalang. Da imi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami. Ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Ngunyan sineselebrar niya to ang memorial ni San Bernardo. Abot asin doktor kang simbahan.
Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, asin ni Joey and RB. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good health of Irene Canmesenbird family. Prayer for Evony to top the pass the PMLE 2026 ni Evony Adornado. Prayer for guidance and success inside the PMA ni Shane Nesverly S. Sermona. Special man na kahagadan ni Christy Aklan. Prayer for blessing of UST Legazpi psychology students who will take the psychometrician licensure exam ni Sir Vince. Prayer for safe travel ni Joey and RB. Para sa kapahingaloan nin mga kalag, para sa kalag ni Rafael, kang Ong family, para kay Bernarda, kang Reducto family, para kay Beda, ni Noni Nacion and family, asin sa kalag ni Almira, Canyanson family.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, an awit sa pagpuon. Mag-awit sa kagurangan, taas sa iyang banwa, inabot maging banal, ipon maging sarong, sa Diyos na sa pagtubos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanda aki, asin ka Espiritu Santo, Amen. an kagurangan mapas sa ito. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, kita po nagkakatiripon, ngunyan, sa pagtaong onra sa satuyang mahal na patron, na si San Judas Tadeo. Magdulok kita sa iyang tabang, pamibi, asin intersesyon, para sa satuyang mga pangangaipo siring man magpasalamat, asin mag-umaw sa Diyos sa mga biyaya na sa tuyang inako dahil sa tabang asin intersesyon ni San Judas Tadeo. Siring man sa aldaw na ini, petsa 20, sa tuyang ginigirumdom ang memorial ni Saint Bernard of Clairvaux, sarong monk, padi, asin naging obispo kan simbahan. Dakulaan sa iyang naging kontribusyon, lalong-lalo na regarding the Western monasticism. So hagadon tamanan sa iyang tabang, asin intersesyon, sa laog po kan bisang ini. Ngunyan bidbidon tanaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ta ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mambibi kita. Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo, naan sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul paan magtubod sa imo. Ininahagad mi huli kay Hesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade kay iba mo, asin kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Himatyaon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Olay nin kagurangnan, ipapahiling ko ang kabanalan nin sa kuyang dakulangaran na pinagbabasang-basang sa mga banwaan, na sa indong pinanglanghadan sa tahaw nindo.
dangan makakamidbid an katawuhan na ako an kagurangnan. Hulita sa atubang ninda, papatunayan ko an sakong kabanalan huli sa imo. Olay nin kagurangnan. Hulita kukuwaon ko kamo hali sa mga banwaan, titipunan ko kamo hali sa mga manlain-lain na rona. Asin dadarahon ko kamo sa sadiri nindong daga. Wiwirikan ko kamo nin malinig na tubig, asin malilinigan kamo kan gabos nindong kaatian. Asin hahaleon ko sa tahaw nindo an gabos nindong mga Diyos-Diyos. Tatauan ko kamo nin bagong puso, asin bubugtakan ko kamo nin bagong espiritu. Hahalean ko at sa saindong hawak an pusong gapo, asin bubugtakan ko nin pusong laman. Ilalaog ko sa indo an sakong espiritu. Asin gigibuhon kong maglakaw kamo sa sakuyang mga tukod. Mag-ingat kamong makautob kan sakong mga pagbuot. Mag-eero kamo sa daga na itinao ko sa saindong mga magurang. Asin kamo magiging sakuyang banwaan. Ako magiging saindong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Papabuloson ko sa saindo an malinig na tubig, asin huhugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Papabuloson ko sa sindo ang malinig na tubig, asin huhugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Pusong malinig lalangas ako, O Diyos, asin espiritong maimbod tauan sako. Hare ako pagsikwalan sa imong atubang, an sa imong banal na espiritu, hare paghaleas ako. Papabuluson ko sa indo ang malinig na tubig, asin huhugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Giraray paugmaha ako kan sa imong kaligtasan. Buhayas ako ang espiritu nin kaludokan. Itutokdo ko sa mga masumbikal an sa imong mga dalan. Asin an mga parakasala, mabalik giraray sa imo. Papabuloson ko sa indo ang malinig na tubig, asin huhugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Huli ta daimo ikinakaugmaan mga dolot, magtauman ako nin dolot, daimo aakoon. An sa kuyang dolot, O Diyos, iyo an espiritu na nagsusulsol. Puso na rinunot, asin mapakumbaba, daimo isisikwal. Papabuloson ko sa indo ang malinig na tubig, asin huhugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos, nagdadamog ako sa mga karamon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Giraray si Jesus nagtaram sa paaginin parabola, at kahadaan ni Diyos, kabaing sa hade na nagpakasal kan sa iyang aking lalaki. Sinugo ang mga surugoon, tanganing alukon ang mga imbitado sa kinasal. Alagad ay nagturunga. Giraray, sinugo ang ibang mga surugoon asin ipinasabi, tarami ang mga imbitado. Andam na ang bangkete, ang mga baka binuno ko na, ang gabos andam na, madya kamo sa kasal. Alagad, day sinda pinagmangno kan mga imbitado. Ansaro, nagpasiring sa uma. Ansaro sa negosyo, bantangan mga sinugo, dinakop kan ibang mga imbitado, kinulgan, asing ginadan. Anhade na anggot, sinubol an sa iyang hukbo, ipinagadan itong mga paragadan asin ipinasuloan sa indang banwaan. Dangan nagsabi sa mga surugoon, andam na ang kasal alagad, ang mga imbitado dai maninigo. Kaya paduman kamo sa mga tinampo asin imbitaran nindo ang gabos na sa indong manumpungan. Nagluwas ang mga surugoon, nagduman sa mga tinampo asin tinipon ang gabos na sa indang nanumpungan. Marhay asin maraot. Ansala kan bangkete na pano nin mga bisita.
paglaong kan hadi, nangalagkalag sa mga bisita. Asin namasdan na may saro, nadaikan gubing pang kinasal. Sinabihan, katuod, paano nakalaog ka digdin, nadaikang gubing pang kinasal? Ang lalaki dahi naggirong, ang hadi nagsabi sa mga katabang, gapo sa nindo, an sa iyang kamot, asin bitis, dangan tapukan sa luwas, sa kadikluman. Dumanan pagtangis, asin pagragot kan mga ngipon. Kulita kadakol kan inapod, alaga dikit an napipili. Mga tugang kong namumutan, marahay na pareta, kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning, Father. Na-experience na po nindong maimbitaran sa sarong okasyon, kasal, birthday, graduation, anniversary, and kan inimbitaran ka so sa imong simbag. Hiling-hilingon ko ngaya kung available ako kaya. Minsan ikaw mambaga nangingimbitar. Pag sinimbag ka, kang inimbitaran mo na, I'll see if I have a free time on that day or time. Pag-arog ka ng simbag day, yan siguradong maatindir. Kaya baga kadaklan mo yan kan mga imbitasyon, RSVP na. May kasunod ng number. You need to confirm your attendance. Minsan, ang sirig kaya na attitude sa mga imbitasyon, nadadarata man po sa mahal na Diyos. Minsan, minasabi man kita sa kagurangan, maatindir ako. Hiling-hilingon ko kagurangan. Kung free ako pag Domingo, masimba po ako. Kung free ako kung Webes, masimba po ako. If I have time, I'll come. Pero magayon ang pagirumdum kan kagurangan digdi sa tuyang ebanghelyo ko niyan. Tigsasabi niya sa tuya na ang imbitasyon kan Diyos is not just another invitation or appointment that we need to attend to. An invitation kan sa tuyang kagurangan, it is an invitation of a lifetime. Kaya ginamit niya po ining ihinalin tulad niya, ining bangkete sa kasal sa iyang kahadean. Na kung sain siya, ang hade, nag-andam nin bangkete para sa sato. Dahil taan sa iyang aki, iyoan sa tuyang bridegroom. Inandam niya ang bangkete, he prepares everything, kadakol kitang inimbitaran sa iyang bangkete. Kaya lang kadaklan, sosogdigdi sa istorya kan parabola, they refuse to come. Tas iba, bising marhay sa saindang uma, bising marhay sa saindang negosyo. So in other words, su problema ba ko po sa imbitasyon? Su problema, iyo po su mga priorities kad tawo na inimbitaran. So kaya enot sigurong realisasyon na magayon na mahimo tadigdi sa istoryang inikan parabola. Iyo po ini. Ang Diyos padagos na minaimbitar sa sato. Uro aldaw pag mata mo, bako na garingon yan, usuan, bagting sa simbahan. Dahi na nadadangog na marhay. Sa mga barangay, sa mga sadit na munisipyo, dangugon pa po kan mga harong, ang bagting. Imbitasyon ito na magpasiring sa simbahan. Diyos, bago ang gabos sa imong buhay. Kada selebrasyon kan banal na Eucharistia, sarong imbitasyon kan sa tong kagurangan. Kada pamigbi, kada oportunidad na magpatawad, kada oportunidad na makapaglingkod. Kaya baga sinasabi kan mahal na Diyos sa tuya, madya ka mo, andam na, ang bangkete kan kagurangan. Minsan kaya bisihon po kita sa ibang bagay, bisihon sa trabaho, busy sa cellphone, lalong-lalo na ngunyan, uso ho na ining mga short films o reels. Yan, minsan na mamatangaan, dawa dakulo na advertisement, titsagaan ta.
alas 3, alas 4 na nin aga. Kaya pagkaaga, hugakan kita magsimba bakong iyo kaloy. Dahil maginibo ang sakristan, siya ang mabukas kaining simbahan. Dakulong kitang palusot pagmanungod sa mahal na Diyos. Busy ako, dakul akong gibo, dakul akong trabaho. We can even adjust our calendars or schedules for other occasions. Yan. Sige, ma-absent ako. Takasal mo. Tamay okasyon. Pero pag abot sa mahal na Diyos, bisihon kaya ngaya padre, dakulon ngayang deadlines, dakulonan. Dahil kita kayang magibo kaiyan sa mahal na Diyos, di ba ko? Dahil kita kayang mag-adjust ng calendar. But we can do that for some other schedule. So pag abot sa mahal na Diyos, garitig sasabi ta, next time na lang, saka na lang, Lord. Nadangog nga niya ako nagsabi, pagmurang ko na ngaya, Father, arog ki Mama, urual daw naman ako masimba. Sabi ko man sa iya, maray kung pagurangon ka pa kan Diyos. Diba? Laitaya na papag-isip-isipan. May simple detail po digdi na gusto kong tawanin doon. May nag-atindir nga ni, nagsimbag siya sa imbitasyon, pero kang nagluwasuhade, nahiling nariparo na dahil siya nakagubing nin pangkinasal. So this also gives us the impression na bako man sa na sufficiente. It is not enough na mag-show up kita, magsimbag sa imbitasyon. Dapat palaan, ang gusto kan mahal na Diyos, sa pagsimbag ta sa imbitasyon, nababago man kita kan sa tuyang kasimbagan sa mahal na Diyos. Hindi pwedeng ma-attindir ka sa nanadaig kang proper disposition. Every time you attend a banquet, kay puhan, bako sa naso Sharon, bako sa naso Regine, an sa tuyang tigrurumdum, kundi kita talaga totoong nababasog kayo ni, not only physically, but also spiritually, na kita nababago kan sa tuyang pag-atindir, kan bangkete, kan sa tuyang kagurangan. Because we can be physically inside the church while our hearts remain far away. So ining hagadon ta daw nagrasya sa satuyang kagurangan na enot makapagsimbag kita sa iyang pangapunan. Bako sa nang akoon ang imbitasyon, kundi nakita makasimbag sa iyang imbitasyon. Dahil sa naman lugod kita makadulok sa kagurangan, kundi tugutan ta ang kagurangan na mabago ang satuyang buhay. So hagadon niya to an intercession asintabang enot kan satuyang mahal na patron. Ikadua ni San Bernardo, Saint Bernard of Clairvaux. Lugod pa man padagos kitang magsimbag sa imbitasyon ng mahal na Diyos, bako nasabihon ta sa iya, saka na Lord, kundi masabi niya to, uya ako kagurangan handang mag-utob kan sa imong kabutan. Amen? Sa ngaran ka na maagi, asin Espiritu Santo. Amen. Itinutulot niya mo ang halakasin ang tinapay, galing maging kakalun, linuhay na mayukan sa kurang. Akuun mo kagurangnan ang samuyang dulot unyang tandakan samuyang pagkamutan
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atag, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na Kagurangnan sa simbahan. pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol, ta si San Judas Tadeo, akoan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa mga apostoles and sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon nakatukluan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan na sinsagkod pa man, kaibakan bilog na hukbo ni mga angkeles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit at sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, Husana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, Husana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, tan sabi mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod na ika magdating. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay ni buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirumdum kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan. Tanganing, malubos mo siya sa pagtabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalahugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay dupa, nakapaggaya-gaya sa imo, kay bahan si Saint Bernard of Clairvaux, kasi si Saint Charbel, Makluf, na kay dupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanig kung maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin
pamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ganyan, mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa waldaw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, bakit danay nataling ka sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, bantag kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, nasin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, tanay namapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya na ngunya na ihira sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asin ang sakong kalag maumayon. An hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. An makakapano ang panugang pamana na inihidaw nin sa kuya
walang dukang puso. Kang nabuhay nilinawan sa pagsunod sa linakawan, pakuso ka sa kaluyahan, mautok ang sa imong kabutan. Dawaan ka bos mawara, dawaan ka bos magbaya, sa hurong na mahalaga ikamas. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami lugod, ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sain ang sa imong apostol, na si San Judas Tadeo nagmumuraway, inihinahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa nakaaging Webes, nag-abot po sa 26,084 pesos as in 55 centavos. Ang ambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot sa 1,227 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,814 pesos as in 20 centavos. Siring man ngunya na aldaw, Agosto 20, mapo na po ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion sa oras na alas 5:10 nin hapon. Sa mga aldaw nin Huwebes, Sabado asin Domingo, ang nobena mapoon sa oras na alas 5:45 nin hapon. Sagod po ini sa Agosto 28. Sa Domingo, Agosto 23, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sa inda darawon ta po ang satong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous na nagtuo ki 5,000 pesos, 1,100, 1,000 pesos, apat na 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, asin 200 pesos. Teacher Alex, 1,000 pesos, Roderick and Elnes Dilavin, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo asin ni San Bernardo, bendisyon ang lugod kita gabos kat Diyos na mamumuton na sinmay herakon. Anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, sa katulilongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Tadeo, kami kahirakiman. Sa bagyo kami hinagupi, lalong nagrarumang langit. Abang sakit sa dagang panumpait, dakot sa simong tinabangan, pulis ang simong kapangyarihan. Usan mo, Das Tadeo, kami kahirakiman. Usan mo, Das Tadeo, kami kahirakiman. Good morning po and thank you.